Siamai! Yn y ffilmder yma, byddai'n siarad am ddysgu anffurfiol ac arholiadau. Byddai'n dechrau gyda dysgu anffurfiol. Mae ymarfer eich Cymraeg tu allan i'r dosbarth yn rhan bwysig iawn o ddysgu Cymraeg. Mae'n rhoi'r cyfle i chi ymarfer eich Cymraeg mewn awyrgylch mwy naturiol, ac mae'n rhoi'r cyfle i chi gymdeithasu a dysgwyr eraill a siaradwyr Cymraeg rhugl. Mae dyddiadau nisol gyda ni sy'n llawn digwyddiadau a gweithgareddau i ddysgwyr o bob lefel. Bydd rhain yn rhoi'r cyfle i chi ddod ynghyd a'ch cyd-dysgwyr a mwynhau defnyddio'r iaith. Dyn ni'n cynnig gweithgareddau ar-lein a wyneb yn wyneb. Mae'n gallu bod yn anodd i fynychu'r gweithgareddau i ddechrau, ond cofiwch fod pawb yn yr un cwch a bydd un o'n tiwtoriaid ym mhob sesiwn i'ch cefnogi chi. Dyn ni hefyd yn cynnal sydyrnau siarad bron bob mis, naill ai ar-lein neu wyneb yn wyneb. Mae rhain yn gyfle gwych i ymarfer ac adolygu beth ydych chi wedi gwneud yn y dosbarth, ac hefyd i gwrdd â'ch cyd-dysgwyr a thiwtoriaid eraill. Mae cymaint o ffyrdd gwahanol i ymarfer eich Cymraeg tu allan i'r dosbarth, ac mae mwy a mwy o adnoddau ar gael i chi drwy'r amser. Mae'n werth ceisio meddwl beth ydych chi'n hoffi gwneud. Os ydych chi'n hoffi gwylio cyfresi ar y teledu, gwylio'ch rhai yn Gymraeg. Os ydych chi'n mwynhau gwrando ar bodlediadau, gwrandewch ar rai yn Gymraeg. Os ydych chi'n hoffi cerdded, ymunwch â ni ar ein teithio cerdded. Mae hefyd y gyfres amdani, sy'n llawn llyfrau Cymraeg o bob math i ddysgwyr ar bob lefel. Ewch i weld pa lyfrau hoffech chi ei darllen. Mae croeso mawr i bob dysgwyr sefyll arholiadau Quebec. Mae dysgwyr sy'n sefyll arholiadau yn teimlo fel ei bod yn rhoi ffocws iddyn nhw weithio'n galed ac yn rhoi boddhad mawr iddyn nhw pan ei bod nhw'n pasio. Bydd dysgu Cymraeg Caerdydd yn rhoi'r cyfle i bob un o'n dysgwyr dilys i sefyll ar arholiadau am ddim. Ond os ydych chi'n cwblhau ffurflen i wneud yr arholiad, a dych chi ddim yn sefyll yr arholiad, bydd rhaid i chi dalu'r ffi llawn. Diolch yn fawr i chi am wylio. Os oes gyda chi unrhyw syniadau ar bethau hoffech chi wneud i ymarfer eich Cymraeg, cysylltwch â ni. Faswn ni'n hapus iawn i'w clywed. Hwyl am y tro!